أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، حسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام: ونفعنا بعلومه بكم وجعلنا مخلصين بقراءته. الباب السادس عشر. 16-абилеб баб. في الأمر بالمحافظة على السنة وآدابها. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул рачӀаращинал суннатал жалазда тӀадчӀей гьабиялъул хӀакъалъулъ рачӀарал амрабиги, цинги гьединго гьелъул адабал цӀуниялъул рачӀарал амрабиги гьеб цӀуни. Цебесеб гьаб Риядус СалихӀинал тӀад гьабураб тӀехь буго Ал-Фаваидул МутрагӀин абун, цӀар бугеб Ибну Камал Баша. Цинги гьесул тӀехь буго гьаб анлъабилеб. Векалда вукӀарав чи, микьабилеб векалда вукӀарав чи вуго. Гьесул цо часть нилъер цӀалун лъугӀана, гьанже кӀиабилеб часталда жакъа байбихьулеб буго, иншааллагьу рахӀман. Аллагьас гьесул баракатги, имам Нававиясул баракатги, хасго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул баракатги шафагӀатги Аллагьас нилъее щвезе гьабеги. Жакъасеб дарс буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдасан бачӀарабщинаб жо, гьеб босиги, гьес нахъе чӀварабщинаб жо рехун теги гьелъул хӀакъалъулъ бачӀараб. ТӀоцебесеб имам Нававиясул гӀадаталдасан буго щибаб баб, гъос аяталдалъун байбихьула, хадуб хӀадисалдалъунги байбихьула. ТӀоцебесеб аяталда абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». صدق الله العظيم. Ай, гьаб тӀоцебесеб аяталда Аллагьу гӀазза ва жаллас абулеб буго: нужеда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас амру гьабураб кинабниги жо, فافعلوه, нужеца гьеб жо гьабейила. Гьеб авараг гӀалайгьиссалату вассалам нужеда гьабугин абурабщинаб жо нуж гьелдаса рикӀкӀалъейила. Щай? Щайгурелъул гьес лъикӀлъиялдалъун амру гьабулеб букӀиналъе гӀоло, квешлъиялдасан нахъ чӀвалел рукӀиналъе гӀологи. Масрукъидасан бицунеб буго, цо чӀужугӀадан ячӀанила Ибн МасгӀудихъе, радияллагьу гӀангьу. فقالت, гъолъги абунила: «بلغني أنك تنهى عن الواشمة والواصلة». Жиндихъе щванила хабар, дуца гьабугин, дуца цинги бегьуларин, нахъ чӀвалеб бугина абун, сундасан? Цинги гьумералда батӀи-батӀиял жал наколкаби гьариялдасанги, гьединго жиндирго расалда цогидаб, жиндирго гуреб цогидаб чияр рас бацӀцӀин бацӀцӀун хала гьабун гъодин берцинго къачӀаялдасан. Гьедин гьеб гьабугин дуцин абун, щванила жиндихъе хабарин ячӀунел цо чӀужугӀадан Ибн МасгӀудихъе, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гъолъ абулеб буго гъосда: «أشيء وجدته في كتاب الله», гьеб жо дуда Къуръаналда жаниб батараб жойищила гьеб бугеб гьикъанила гъосда. «أو عن رسول الله», яги дуда гьеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдасан рагӀарабищила бугебин абун. قال, гъос абунила: «بلى, شيء, дида гьеб буго, гьеб жо буго, وجدته في كتاب الله, Аллагьасул Къуръандаги жинда батараб, وعن رسول الله, авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннатал, аварагасдасанги жинда рагӀараб. Гьесдасанги гьеб босараб». قالت, гъолъ абунила: «والله لقد تصفحت ما بين صفحتي المصحف». Аллагьас хӀагин гьедулеб гъой, жинца тӀубараб кӀиго гьаб жилдалда, гьаб мужаллалда гьоркьоб бугеха, кинабниги Къуръан жинца цӀаланила, «فما وجدت في كتاب الله الذي تقول». Гьеб дуца абулеб жо жинда Къуръан жаниб батичӀеб. ТӀубар Къуръан цӀалани жинца, сафхӀатайн абула кӀиябго Къуръанда сверун къабул гьаб жилдиха. Гьаб кӀиялда гьоркьоб бугебщинаб жо Къуръан. Гьеб жинца цӀаланила, жинда гьеб жо батичӀила дуца бицунеб жо. Цинги Ибн МасгӀудис абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «فما وجدت فيه», дуда гьеб дуца цӀалараб Къуръанда жаниб батичӀищила дуда Аллагьасул гьалаб аят: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас нужеда гьабейин абурабщинаб жо, гьеб нужеца гьабей, гьес гьабугин абураб жо, гьеб жо тейин абураб, гьеб аят цӀаличӀищила дуца? قالت, гъолъ абуна, بلى, цӀаланин абунилаха. قال, цинги гъос абулеб буго: «فإني سمعت», Расулаллагь саллаллагьу гӀалайгьи, жинда авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб рагӀанила нагью гьабулеб, гьеб жо гьабугин гьелдасин абун. Гьел жиндирго гуреб расалда цогидаб расги бацӀцӀун, цинги гьеб хала гьабун къачӀан берцин гьединги гьабуги, цинги гьединго гьумералда батӀи-батӀи жарахъун наколкаби гьарун, цинги гьежалги гьаругин абун. Гьединасан рагӀана жинда. Гьанже гъолъ абула, قالت, гъолъ абула: «فلعله في بعض أهلك». Гьанже гъой цо асда щакдарара гӀадин абун буго гьеб, может, дила дур хъизаназда гьоркьоб батизе бегьула эдина гьабурал руччабиха. قال, гъос абуна: «فادخلي», илъа дулеб жиндир мина рукъ буго, «فانظري», балагьила дуя. Жиндир хъизаналъ, лъимералъ, яцалъ, эбелалъ гьабун бугищ балагьила, бихьизе балагьила. «فدخلت، فدخلت، ثم خرجت», цинги гъойги анила, гъоясул къватӀиги ячӀанила, قالت, гъолъ абунилаха: «ما رأيت بأسا», жинда кӀвар бугеб бихьичӀила, ай, ну, гьедин жо гьабурчи гъова гьечӀила. فقال لها, гъосги гъолда абунила: «أما حفظت وصية العبد الصالح؟» Цинги доб Къуръанда рехсараб, дов авараг гӀалайгьиссаламас абураб, цинги Гьуд гӀалайгьиссаламас абураб жо дуда рагӀичӀищила: «وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه». Жиндирго къавмалда абулеб, ас гъос абулеб, жинца нужеда гьабугин абураб жо, жугьилда нахъ вилълъунев чи вугила, жинца дуда гьабугин абун дир чӀужуялда биччала гӀадат гьечӀила гьеб. Цинги гъос далиллъун бачун гьаб аят, дов аварагас цинги гъоб жиндирго къавмалда абураб, жиндие бокьун гьечӀила нужеда, нужеца гьабугин абураб жо гьабизе. Ай, нужеда цо жо гьабугин абунха, жинца гьабизе, гьабейна абураб жо гьабичӀого тезе. Гьеб жинца абулеб рагӀи хвезабизе бокьарав чи жо гурин абураб. Гьеб аят батичӀелъул Къуръандун абураб. Ай, гьаб далиллъун бачун буго гъос, дица, значит, дуда гьабугин абунани, значит, гьеб жо дир рокъобги гьабуларо лъицани. Гьанже гьаб аяталъ щибха нилъеда бичӀчӀизабулеб бугеб? Гьаб аяталъ нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, кинабниги жо Къуръаналда доб батичӀунаниги, Къуръаналда жанибха хӀарфиян, хӀарф-хӀарфккун, ва хъван батичӀунаниги, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бачӀарабщинаб жоги нилъее чӀола хӀужжалъун. «أوتيت القرآن», авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, дихъе Къуръан рещтӀана, дихъе Аллагьас Къуръан кьуна, дун Къуръан гун вачӀана, Аллагьасул каламгун, «ومثله معه», гьединаб хӀадисалгунги вачӀана дун. Дова нилъее хадуб аятал бачӀун буго: «وما ينطق عن الهوى». Живго жиндасаго гьадинго ракӀалде ккараб жо бицунев чи авараг гӀалайгьиссалату вассалам гуро. Щибха гъос бицун? «إن هو إلا وحي يوحى». Жиндихъе Аллагьас вахӀюги рещтӀун, гьаб жо гьадинаса гьабе, гьаб жо гьадинаса абе, гьаб жо гьадинаса букӀунин абун малъун, гьеб малъараб гуреб жо жиндир кӀалдиса къватӀибе унарин. Доб цо-цо нилъер соцсетин амру гьан нилъер современный жоха. Цинги кисги рукӀуна роликалги дура гьаниб батӀи-батӀидал жал рукӀуна, фейсбукал жоги гъоба буго цояс абулеб. Гъобила гьанже мегежалдасан гъос бицунаха, нужеда рагӀун батизе бегьула гъоб. Гьанже мегеж кӀвайила, гъобила гьеб кид гьеб Къуръанда буго жо гурил гьеб, гьеб кӀвайна гьечӀила гьеб Къуръанда жаниха. Ну, саламатав чияс абулеб буго, ну, халкъалда гьоркьоб, нилъер гьанси гуроха дуа, асес хӀаведал Москвалда вугес абулеб буго, эбила, цинги гьедин буго гурила хабу. Къуръаналда жинца гӀемераб жуго цӀалараб бицунеб буго гъос, цинги гӀемераб цӀалан, гьаниб цӀалан, дова цӀалан, Азгьаралда цӀаланила, ну, гьеб гьечӀила Къуръанда хъван. Ва Къуръанда хъван гьечӀунаниги мегежалъул хӀакъалъулъ. Мегежина абунха, лихӀяталъул гьечӀунаниги. Ва Аллагьас абулеб буго гьадинан. Гьаб аятги лъидал, цинги жинца Къуръанда жаниб рехсечӀеб жо тун гьечӀин абун Аллагьу гӀазза ва жаллас. «ما فرطنا في الكتاب». Щибниги жо, жинца рехсечӀеб жо, дова баян гьабичӀеб тун гьечӀила. Дуда прямого смысл батичӀунаниги, ваккиму дуве гьанивхун, цо бакӀалда гъулъул батула мурад. Гъодинасан прямо батичӀунаниги, гъоб авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀадисалъ батула. Гьединлъи дуз Аллагьас абулеб: «وما آتاكم الرسول». БатичӀищ Къуръанда, вуса аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъобги Къуръаналдасан, цинги добго Къуръан ккола хӀукму букӀун авараг гӀалайгьиссалату вассаламас бицарабги гьабураб. Гъобги Къуръаналдасан ккола гъоб. Гъос батӀида жо абулеб гьечӀолъул: «وما ينطق عن الهوى». Аллагьасул вахӀюялдалъун гурони авараг кӀалъалев гьечӀунани, гъоб Къуръанги вахӀюлъида кколеб гъоб. Къуръан щиб кколеб? Къуръан буго авараг гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьу гӀазза ва жаллас халкъалъухъе рещтӀараб рагӀиги, Гьаб нилъеца цӀалулеб Къуръаналъул рагӀиги, цинги магӀнаги кӀиябго Аллагьасул рахъалъа буго. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам ккола, цинги вахӀю гъосухъеги гьабун, жинцаго жиндир рахъалъан абураб. Гъос гъоб абулеб гъодинасан нилъее хӀадислъун нилъее бачӀараб хӀукму, гъоб жо ккола Аллагьги тӀаде рекъон, Аллагьги разилъун, Аллагьу гӀазза ва изнуги кьун гъос абураб. Раз гъос гъоб жо абунищ, гьагъал тӀад хӀукму къотӀ ккола гьеб динаб бугеб. Гьеб бугин Аллагьасул шаргӀ. Аллагьасул шаргӀ, цинги нилъехъе рещтӀун Къуръаналдалъун, гьеб Къуръан баян гьабизе вачӀарав нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассалам буго. Гьеб мехалъ кинабго жо, мегежалъулги, гъобалъулги, добалъулги, гьаб кинабщинабго жо, цинги наколкабазулги, абадобалъул кинабго бахъвазе ккан доб чан томдулъул къваригӀин букӀараб Къуръаналъул. Къуръан буго рагӀаби дагьаб, магӀнаби гӀемераб. Цинги, гьединлъидал Къуръанда батичӀин абун хӀужалъунги чӀун, цохӀо Къуръанго тӀокӀ авараг гӀалайгьиссалату суннаталда руссинчӀого, цохӀо Къуръан гӀолин жодин абун, гьедин жо букӀунаро, гьедин Къуръанги бичӀчӀуларо, гьедин чӀварал чи цинги битӀараб нухалдеги рукӀунаро. Гьелъ нилъеца гъоб жакъа гъоб ругелъулха гӀемерал гьадинго гӀалимзабазухъе хьвадичӀого цохӀо интернеталъухъ балагьун, гъобаса гӀелму босулеги руго, гъодинаса гӀелму босе бегьуларо. Интернеталъусаги босулеб, дурагьанисеги роликазухъ балагьун, гӀелму босун гӀалимзаби гӀадамал лъугьунаро. Цинги нусго батӀияб мурад букӀун гъосул, бокьа-бокьарав чиясухъ гӀелму босе бегьуларо, бокьа-бокьараб роликазухъ балагьизеги бегьуларо. Цинги берцинго бацӀцӀадго букӀунеб пикруги, лъайги, ракӀги чиясул, къокъараб жо балагьараб мехалъ, гьанже гъоб жо хӀабургъинабула гъоб. ТӀокӀкӀараб лъадада жаниб цо босун цо тӀил, гъоба жаниб гьадин багъардизабунани, гъоба жаниб хӀабургъин, хӀабургъин гъоб гьекъолареб хӀалалъун, чамалиго заман къваригӀун гъолъе дужа гьабизе. ГӀалимзабаца абулеб буго, бидгӀаялъухъ гӀенеккизе цӀакъго карагьатаб бугила, гӀенеккугел бидгӀаялъухъ. Киян цо нусго хӀакъаб жо дуда абунани, гьеб хӀакъаб нусго рагӀи дуда кӀочон толила, цо дуда рагӀараб бидгӀаялъул жо, гьеб дур гӀиндаса нахъе ине кӀолареб дуда. Бищун къваригӀел бакӀалда ракӀалда бачӀунго, шакдаризавун, васвасизавун, цинги аб кинаб, доб кинабин абун, гьелъ мехалъ цинги цо дагьал цӀодорго чӀезе ккола. Гьелъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас нилъее баян гьабулеб буго мегежалъул хӀакъалъулъги, цинги гьеб михъалги гӀисинарейила мегежги тейин абун буго. Ункъавго имамасда гӀаскӀоб гьеб тӀадалъун гьабун буго ункъавго имамас, цинги нилъер имам ШафигӀил мазгьабалда жаниб, мазгьабалъул цохӀо чи кколаро гъов, киналго гӀемерал гӀалимзаби, чамалиго азарго гӀалимзаби, цинги гъобги цӀалун гъоз ахиралде кьураб хӀукму, гъозаса имам Нававиго, рахӀимагьуллагь, гъос абулеб карагьату танзигь. Ай, тананани мегеж тан дуй кири бугеб, авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннатги цӀунун, гьесда нахъги вилълъун, гьес тараб букӀила телин дицайин абун, нагагь тезе рес рекъечӀого, цинги кӀван анани, мунагьалъукье кколареб, гьеб жо абул карагьату танзигьин. Гьелъ мехалъ дуца гъоб кӀвалеб бугин абун кинабго кӀвазе ахӀун, дуца гъоб толеб бугин абун кинабго тезе тӀадалъун гъозе гьабун, гьедин нилъецаго хӀукму рахъизе бегьула. Дица мегеж тананиги, дица мегеж течӀунаниги, суннатаб жо суннатаб букӀуна, карагьатаб жо карагьатаб букӀуна. Цониги имамас бегьулин абун гьечӀо мегеж кӀвазе. Ва щибаб рагӀиялда гъоркь гъолъул хӀукму букӀунлъул. Дуба яжузуин гьечӀо, дуба хъван буго юкрагьу, тукрагьу. Цинги, гьанже карагьатаб буго гъо, гьагъал тӀад чӀун вуго, тӀокӀаб жо абун, батӀияб жо абун гьечӀо. Суннатаб бугила мегеж тезин абун буго, мегеж кӀвазе нилъер мазгьабалда гӀалимзабаз абун буго, карагьатаб бугин абун. А цогидал имамзабазда гӀаскӀоб гъоз гъоб цинги хӀарамалъун чӀезабун буго. Ну, кӀвалев чиясе, валла, цин карагьатаб букӀинги лъан, гъодин кӀвал мунагь кколарин абунги, щиб гъосер мунагь, гъосер мунагь букӀинаро. Но кӀвараздехун упрекать гьарун, досул мегеж халатаб бугин, досул гьаб бугин, досул доб бугин абун, гьеб жо нилъеца гьаризе бегьуларо. Гьеб жо тезе уже нилъее заман щун буго. Нилъер цинги гӀелмуги цӀикӀкӀине ккола, гӀакълуги щвезе заман щун буго. Цинги цо дагьал церехун, дагьал дальновидный рукӀине къваригӀун буго нилъееха. Цинги цо дагь мегеж кӀварщин чияс гьав гьадин вуго, додин вугин абун. Михъа тарасе щибин абизе ккола, михъа терги нилъер мажусиязул гӀадат букӀана. А михъа тарав чиясе гьав мажусиязул гӀадат гьабулеб бугин абулеб бугищ гъосие? Ва михъа тарасе кӀалъалареб гӀадин, ва михъал гӀисин гьаруралги суннат цӀунун вугев чиясе, щай нилъеца гьеб абизе ккола? Гьеб жо нилъеца, гьеб жо нилъеца бичӀчӀизе заман щун буго. БичӀчӀизе заман щун буго, бегьуларо мегеж тезеги дуца, цинги, валла, дун гьадинав вукӀин лъаялъе, дун гьадин батӀи-батӀияб мурадал, суннаталда нахъ вилълъи гури батӀи мурад дуца тан, дуе гьелъул гьеб ниятал рекъон дуе гьелъул мунагь букӀун. Амма чиясе авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул нахъги вилълъун, Гьес тараб жо тезе бокьун, жиндир суннатал нахъе рилълъанин абулебги букӀун. Цинги Аллагьас абулеб бугоха, нужее Аллагь разилъизе нужее бокьун батанани, нужее Аллагь вокьун батани, فاتبعوني, дида нахърилълъа. Сунда нахърилълъине кколеб? Дусул гӀамалалда нахърилълъине ккола, дусул гьайат-къачӀаялда, хьвада-чӀвадиги нахърилълъине ккола, дус абу рагӀабалдаги нахърилълъине ккола. На. Гьеб тӀоцебесеб. Хадусеб цоги риваятал буго гьаниб, цо чи дандечӀванила, хӀежги бухьун хадуб, ретӀелги тӀаде ретӀун гьаниб. РетӀелги ретӀун хӀеж гьабулев дова хӀежалда. Гъов Ибн МасгӀуде дандчӀванила гъов чи. Гъос абунила гъосда, فقال: انزع عنك هذا. ТӀаса бахъила гьеб ретӀел, бегьуларила гьеб ретӀел ретӀине. Гъос абун буго, فقال الرجل, гъов чияс абунила: أتقرأ بهذا آية من كتاب الله؟ Гьеб Къуръаналъул аят бугищила гьедин, Къуръанда бугищила жинца ретӀел бахъин абураб жо? قال, гъос, نعم, бугин абунила гъос. Гьеб гьалаб аят цӀаланила: وما آتاكم الرسول فخذوه. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам жинца босун бачӀараб, гьес абураб, гьес гьабин абурабщинаб жо жуз гьабейила, وما نهاكم عنه فانتهوا, гьес тен абурабщинаб жо те, всё. Масала, дуда Къуръаналда, хӀадисалда, Къуръанда букӀин лъазе кколаро дугъаб. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абунищ доб? Абуна. Цо гьагъаб жо хӀезе ккола нилъее. КӀиабилеб аят, суннаталда нахърилълъиналъул хӀакъалъулъ бачӀараб. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Аллагьас абулеб буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абуларила жиндирго гьаваялдасан, жиндирго гьаваялдасан щибниги рагӀи гъос абуларила халкъалда, бицунарила, кӀалъаларила гъос, цо рагӀицин абуларила. Ва гъарадин, цо мурадалъе гӀологи абуларила. Цо батӀи-батӀи мурадалъе гӀоло, жиндирго, жиндир къваригӀел букӀун, цо жоялъул мурадалъе, маслахӀаталъе гӀоло авараг гӀалайгьиссалату вассалам абуларила. وإنما يقول, щиб гъос абулеб? Гъос абулеб бугила, ما أمر به, цинги жинда амру гьабураб, يبلغه, гъов щвезе гьабин абураб жо халкъалъухъе, إلى الناس, гьел гьеб жо абулила гъос. كاملا, камилго, موفرا, тӀубазабун, من غير زيادة, цо жо тӀаде цӀикӀкӀин гьабичӀого, ولا نقصان, цо жо нахъе нукъсан гьабичӀого. Гьад авараг Аллагьу гӀазза ва жалла абураб жо, гьаб жо щвезабин халкъалъухъин абураб жо, гьеб жо щвезе гьабулеб. Гьедин абула, وما ينطق عن الهوى. Абулар, амма нилъеца абулаха. Нилъеца бицунеб каламалда жаниб нилъер цо мурад букӀуна, къасд букӀуна. Нилъехъа гӀадамал цӀазаризе, нилъее гӀарац щвезе, нилъее кумек щвезе, нилъее гьаб букӀуна. ГӀемер бицун нилъеца абулеб жо. КӀалалъ гьедин ккананиги, ракӀалъ нусго батӀи мурад букӀуна. Но авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул гьеб жо букӀунайин абулеб буго Аллагьу гӀазза ва жаллас. Имам АхӀмадица бицун буго, عن أبي أمامة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб рагӀун буго Ибн Умаматида. يقول: لا يدخلن الجنة بشفاعة رجل. Цо чиясул кумекалдалъун, цо чиясул шафагӀаталдалъун алжаналде лъугьине ругила, лъугьинчӀого рукӀине гьечӀила, дагӀангиха, лъугьине ругила, ليس بنبي, живги гьечӀев авараг. Авараг гуре, обычный, иманги бугев бусурманчиясулха, лъикӀав. Цинги Аллагьасе мутӀигӀав чиясул шафагӀаталдалъун, ай гьесул кумек щвезе бугила гӀадамазе, гьеб кумекги щун алжаналде лъугьине ругила, مثل الحيين ربيعة ومضر. РабигӀат, Мудар аб кӀиябго кӀудияб тухумха, гьеб кӀиябго тухумалда рикӀкӀад цояб гьабарагӀан, цояб добарагӀан бугеб, гьелда гьоркьоб бугеб гьеб кӀиго авалха. Цинги гьеб кӀиябго авал гьоркьор ругеб гьаниб гьеб гурщинал гӀадамал кигӀан гӀемер гьоркьор ратаниги, аб гьаниб абураб гӀемерлъиялъе абураб жоха. Нилъеца абула, цо чияс кӀалъалев вугони, 10 нух абунила гьесда цо жо гьабейин, ам гьабичӀел дуца. 1000 нуха абунила дун абула. Ос 1000 нух абун букӀунаро, ос абун гьесда цо цӀикӀкӀун, цо гӀемерлъиялъе нилъеца абулаго. ЦохӀо нух абураб жо, цо кӀиго-лъабго нух абунани нилъеца абула, 10 нух абунила дуде. 10 нух рикӀкӀеналъе гурого, рикӀкӀеналъул гъолъул дожо букӀунаро, гӀухъи букӀунаро. Гъоб буго гӀемерлъиялъ мурад аб. Гьанибги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас баян гьабулеб буго, цо чиясул шафагӀат букӀине бегьулила гӀемераб халкъалъе. ГӀемераб халкъалъе. Цо авал жан чан чи ватаниги, кӀиго авал жан чан чи, гъол кӀиязго гьоркьоб кигӀан гӀемер ратаниги, гьел гущинал гӀадамазе букӀине бегьулила шафагӀат. فقال رجل, гъос абунилаха, я Расулаллагь, Бичасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, وما ربيعة من مضر. Гьеб кинила, гьеб щибин гьикъун буго гъосда? Кинила гьеб букӀунеб? قال, гъос абунилаха, إنما أقول ما أقول. ما أقول. Ай, дида абин абураб жо абулеб чи вугила жо. Ай, дица абулеб жо гьаб бугила Аллагьасул рахъалъан абулеб жо. Всё, гьагъа тӀад Ай, гӀелила дуе, дица рас абунищ абуна, цо тӀокӀаб тӀадбуссин аварагасе букӀунаро. Аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀадбуссун щайина дусда гьикъуларо. Имам Маликица абун буго, радияллагьу гӀангьу, авараг гӀалайгьиссалату вассалам мажгиталда гӀодов чӀун хӀадисал халкъалъе рицунеб мехалда, كل يؤخذ, цинги щивав чиясул, يؤخذ برأيه ويرد, бокьарав чиясул рагӀи къабулги гьабулила, гьеб нахъги чӀвалила, къабул гьабичӀого тулила. إلا صاحب هذا القبر, авараг гӀалайгьиссалату вассалам хабатӀе килищги битӀун абун буго, гьале гьаб хабал бетӀергьанасул рагӀини хутӀун. Цо авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисин абунищ, тӀокӀаб гьитӀи тӀадехун дурги, дирги, дусулги пикраби гъурла рукӀунаро. Имам Абу ХӀанифадил мазгьабалда вугев цояс, усулги цогидал гӀалимчияс, кӀиго гӀалимчиясул кӀалъай ккун буго. Гьанже гьас бицун буго гъосе хӀадис, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьаб жо гьадин бугилан. Дос эбмаха бицун буго имам Абу ХӀанифатица гьадин абуин абун дос асда. Гьас абун буго: «Я гьада, ле, гьав, пулан чи, жинца дуда бицун бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи, дуца жинда бицун Абу ХӀанифайин», – абун. Гьеб кинха сравнивать гьавуреб? Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀадисги, Абу ХӀанифал рагӀиги, имам ШафигӀисул рагӀиги данде борцунебищ, кисибин цебе гьабилеб, кисибин цебе босунеб абун. Гьеб жо буго нилъеда бичӀчӀунгутӀи. Ай, абунаниха дуца мун хӀадисалдайищин нахъвилълъунев, яги пулан гӀалимчиясул рагӀиялдайищин нахъвилълъунев? Гьединаб жо суал кьезе бегьуларо. Гъол имам Абу ХӀанифа, гъол цоги имам ШафигӀи, гъол нилъедаса цӀикӀкӀун аварагасул суннат ккурал ругелъул, гъозда бичӀчӀула доб аварагасул, доб хӀадисалъул магӀна нилъедаса цӀикӀкӀун гъозда бичӀчӀула. Абиз бегьула гъос, валлагь, гьеб хӀадисалъе, гьеб дуца бачараб бакӀалда, гьеб дуда гӀадин, гьеб гьедин гуро бичӀчӀулеб буго дов имамасда. Имамас гьелъе толкование гьадин гьабулеб буго. Гьеб дуца абулеб гьечӀин абиз бегьула гъос. Гьеб хӀадисалда, авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀадисалъул бичӀчӀи бегьула гӀалимзабазул рагӀаби цоцазда рачин. Ну, жибго авараг гӀалайгьиссалату вассалам хӀадисги, гьанихъунги цо пуланав гӀалимчиясул рагӀиги данде, гьадин абун гьасинаб данде бачин бегьуларо, сравнивать гьабуларо. Гьединго авараг, Аллагьу гӀазза ва жалла, гьев Аллагь Халикъ вуго, хутӀаращинал гӀадамал кинабго жо махлукъ буго, жиб бижараб. Жинца жо бижулев Аллагьги, жал рижарал халкъги данде гьабуларугури. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам Аллагьасе данде вачуневищ? Бегьуларугури гьедин жо гьабизе. Бищун тӀадегӀанаб калам Аллагьасул калам буго. Цо, гьелда хадусеб калам авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул калам буго. Гьеб каламалда гьоркьоб бищун кьучӀал хӀадисазул тӀахьал руго нилъеда лъалеб имам Бухариясул. Гьесда хадуб кьучӀалъун бихьизабун имам Муслимил. Цо-цо гӀалимзаби руго имам Муслим цеве гьавул Бухариясдаса. Ну, гӀемерисел гӀалимзабаца Бухари цеве гьавул. Ай Бухари бичӀчӀи буго чӀукӀанила Муслимидаса. Муслим гъосул ученик вуго. ГӀалимзабаца абулеб буго, Бухари вукӀинчӀани Муслим вообще гӀадамал рагӀул чизе вукӀинчӀин абун гъос. Гьесда гьеб хӀадисги хӀадисалъул гъодинаб известностха, гъосул машгьурлъи щвеяцин букӀинчӀин Муслиме дов гъосул устарасухъ балагьунлъида мутагӀиласул къадру-къимат букӀунеб. Дов къуватав вукӀиналъ дос рахъинарула гъол къуватал жиндирго мутагӀилазе. Гьале гьагъадин букӀун руго. Цинги, гьединлъидал жиго имам Бухариясул тӀехь абвабал гӀемерал руго. Досул фикъгьи, досул гӀелму бичӀчӀи, хӀадис бичӀчӀи, доб Бухариялъухъ балагьун, дулдасан лъалила гъосул бичӀчӀин абун. Аб щибаб жо дос тема билъун руго. Гъудинасан буго доб дожо гьабураб. КьучӀалги дуба жанир руго. Гъол гӀалимзаби цодал, гъол хӀадисалъул ругел мухӀаддисуназ тӀад кӀалъай гьабурал гӀадамалги дагьал руго Бухарис тӀехьалда жанир. Муслимил тӀехь буго Бухариялдасан цо дагьаб лъигьаяб, сундул рахъалъан цо темаялда хурхарщинал хӀадисал гъос гьаб цо бакӀалде ракӀарун буго. Имам Бухарияс цо хӀадис ункъо-щуго бакӀалде рехсола. Масала, хӀадисалда цо лъабго-ункъо батӀида тема батанани, бицунеб каламалда гьоркьоха. Щибаб темаялда цого хӀадис рехсол Бухарияс. Гьел дура гӀемерал руго досул такрар гьарул хӀадисал. А имам Муслимил цо темаялда хурхараб цохӀо гьагъаб бакӀалда бицуна. Гъоб хӀадис тӀокӀаб цогидаб темаялда гъос гъоб бачунаро. Гьале гьагъадинаб цинги хӀадисал ракӀари, цо бакӀалда ракӀари цо дагьаб лъигьаяб буго имам Муслимил. Абвабал тӀаде балагьун, цинги щибаб нужалъе темаби гьари хӀадисаздасан доб Бухариясул буго. Гьеле гьединаб буго гъозда гьоркьоб. КӀиябго кьучӀаб хӀадис буго. Цинги Къуръаналда бугин абун, всё, тӀокӀаб гьаб кӀалъа букӀин бегьуларо. Авараг гӀалайгьиссалату суннаталда бугин абун, Бухари хӀадисалда бугин абун, тӀокӀаб хӀадис кьучӀаб бугин чи тӀад кӀалъа гьабизе бегьуларо. ХутӀарал хӀадисазда тӀад гӀалимзабаца кьучӀаб букӀин букӀунгутӀи гьелда тӀад буго, цинги бокьарав чиясул жо бачӀин бегьула. Цинги нилъеда лъалеб буго паризаял хӀукмабазе, ай гӀакъидаялда хурхараб. Цинги нилъеда рихьуларел гъайбияталин абулелха. Цинги хабалъ рукӀунел гӀадал. Цинги хун хадуб ва сират-мизаналда букӀун, алжан-жужахӀалда букӀун, нилъеда бихьуларел гъайбияталха. Гьел гъайбиятазе гӀакъидатха гӀелму, тавхӀид гӀелму гьезие Къуръаналъул аятги сахӀихӀаб хӀадисги гурони тӀокӀаб къабул гьабизе бегьуларо. ХӀатта цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, сарихӀаб букӀин бегьулккулила гъоб хӀадис. СахӀихӀаб букӀиниги жеги сарихӀаб, а прямо гьедин букӀун абули, прямо чӀван къотӀун абули. Ахир къиямат гьадин букӀун, гьадин букӀун. Ай, цинги хӀасанаб хӀадисин гьеб гӀакъидаялъе имамзабаца кьучӀалъе босулеб гьечӀо. Ай, хӀасанаб хӀадис бачӀаниги, ахираталда гьадин букӀун, гьадин букӀун, чӀван къотӀун ракӀ чӀезабун гьедин букӀун абун, гӀакъидаялъе гъоб хӀадис босулеб гьечӀо. Гъоб хӀадисал росула ахӀкамазе. ХӀарам-хӀалаллъиялъе. Гьаб жо хӀарамаб буго, гьаб жо хӀарамаб гьечӀелъе, добго Къуръан аятги, добго сахӀихӀаб хӀадисги, хӀасанаб хӀадисги. Лъабго босула ахӀкамазе, дуниялда ругел цинги хӀукмабазе, бегьи-бегьунгутӀиялъе. А загӀипаб хӀадис я дов гӀакъидаялъе, я гьаб дуниялда ругел ахӀкамазе, бегьи-бегьунгутӀиялъе, хӀалал-хӀарамлъиялъе загӀипаб хӀадис бачунаро. Далиллъун бачунаро, цинги гьелдалъун гьеб хӀарамаб букӀинги, гьеб хӀалал букӀинги чӀоларо. Гьеб чӀечӀеб мехалъ ахираталда букӀун, доб ахираталда букӀун, гьадин букӀун, дудин букӀун абун ракӀ чӀезабиги гъолдалъун чӀоларо. Гъолдалъун щибха чӀолеб? Гъолдалъун чӀола, гъоб далиллъун бачин бегьула, лъикӀаб гьадин гӀамал гьабурав чияс гьадинаб кири букӀуна. Гьадинаб гьабун, гьадин лъикӀаб буго, гьадин букӀун, даража букӀунин абун, ва иншааллагь, букӀинин, батилин гьадинайин абун хьулалда гьабилаго. Цинги элъ абун доб гӀалимзабац абулего, цинги гъоб хӀарам-хӀалаллъиялда аскӀоб бачӀарал хӀадисал шаддаднагьун абулеб. Гьеб цӀакъ мухӀканлъи жодас тӀалаб гьабулаанила. Ай, лъикӀаб гӀамал гьабиялда, цинги кири гьадинаб, кирабазда хурхарал, лъикӀаб гӀамалда хурхарал хӀадисазулъ тасагьалнагьу, цо дагьаб биччаби-хъай толаанила. ЦӀакъ мухӀканго, цӀакъго щулалъи гьабулароина. Гьедин гьедал гъоб бокьараб загӀипаб хӀадисги бачун, хабалъ гьадин букӀунин, метер къиямасеб гьадин букӀунин, сиратал гьадин букӀунин абураб жо, цинги гъодинаб гъужелъ хӀукму букӀин абун ракӀ чӀезабизе загӀипаб хӀадисалдалъун гьеб жо чӀоларо. Гьеб жо буго имамзабаца, цинги нилъеда рехсолеб гӀакъидаялъул гӀалимзабацаги, имамзабацаги, хӀадисалъул гӀалимзабацаги кинабго нилъер тӀахьазда хъван бугеб буго гьеб. Цинги гьедин гьедал нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул щиб жо бугонаниги, хӀатта загӀипаб бугонанигицин, гъолде гӀамал гьабизе бегьула, ну хӀужжалъун хӀалал-хӀарамлъиялъе гъоб бачунаро. Амма эбде гӀамал гьабизе бегьуларин, цинги гьеб рехун тезе бегьун абун, гьединал жал гьаризеги бегьуларо, кинаб бугонаниги, хӀадис гӀалимзабаца абулеб буго, гъоб загӀипаблъун кинаб лъугьараб гъоб? Нилъго гӀадамаздалъун лъугьана гъоб. Гъоб хӀадис босун рачӀарал гӀалимзаби руго гъоркье мухӀаддисунал, гъозул гӀамалалъухъ балагьун лъугьана гъол загӀипаблъун. Ну, хӀакъикъаталда, гьагъаб загӀипаб Аллагьас аскӀоб сахӀихӀаб букӀинеги рес буго. Гъоб сахӀихӀаб загӀипаблъун букӀинеги рес буго. Нилъеца сахӀихӀабин абула гьагъалго гӀадамазухъ балагьун, нилъехъе хӀадис босун рачӀарал гӀадамал рукӀун, силсилатха. Гьав силсилаталда ругел гӀадамазухъ балагьула нилъ, гьадал гӀалимзабаца, гьадал гӀалимзаби, гьадал мухӀаддисунал лъикӀалги рукӀана, кӀочон толел гӀадамалги рукӀинчӀо, гьезул памятги лъикӀ букӀана, реццанани гьадал къуватал чи рукӀайин абун. Значит, дозаса хӀадис къабул гьабула. Гьан дуза гьоркьоб абунани, гьев цо-цо нуха кӀочон толев чи вукӀана. Гьесда цо нух гьадин бицун, цо нух гьадин бицун, хис-хисун хӀадисалги рицун рукӀана гьесул хвелалда, ахиралда, гӀумруялда, ахиралда гьадин кканин абунани, значит, гьадав чияс гьадин абурав чиясдасан рачӀарщина хӀадисал, гьужа загӀиплъиялде рачӀа. ХӀатта гъуза гьоркьоб рехсолеб буго, дов имам Бухарияс, рахӀимагьуллагь, гъов уна цо хӀадис бугина рагӀула гьасда цо пуланав чиясул. МоцӀалъ вилълъун уна гьагъав чи. Имам Бухари, рахӀимагьуллагь, моцӀалъ вилълъун уна гьадаб хӀадис бугина рагӀарав чиясухъе хӀадис босе. МоцӀалъ досухъеги ун, гъосул росулъ щвараб мехалъ абула, кив вугев пулан чи, валлагь, пулан бакӀалда вугин бицуна. Гъосул рокъов унеб мехалдалъ гьасда вихьула гьагъав чи КӀудияб доб гӀарабазул нилъала халгӀат гӀадаб гверде букӀун, галлабияйин абун, гъобги эхеде чӀван гьадинан, квенчӀебги ккун гьадинаг абун, гъоб чу гьаниб жинтӀехъо ахӀул бихьула гъуса гьадинаг абун, гьадинаг абун, гъоб кӀалъан гьадинан, гъоба жан жо бугин ккуна. Чода гъоб чияс, хозяинас гьадин кколма, щибин гъода кколеб, гъода ккола гьанжан кванай жо буго. Гьеб бачӀинарищ гъов? А хӀакъикъаталда гъоба щихӀин жо букӀунаро гъусул. Гьеб мехалъ гьав гӀаскӀу щола гъусда, гъус гӀаскӀу салам кьураб мехалда, гъос саламги буссинабула, гъусул гъоб гьав квенчӀихъ балагьараб мехалда, щибниги квенчӀида жан жо бихьуларо. ТӀокӀаб гьасдаги кӀалъачӀого нахъе ине букӀуна Бухари, рахӀимагьуллагь. Гъос абула: «Ва гьобол», гъосаги гъов лъаларелъул щив гъов вугевали. Щибила къваригӀел вачӀун вукӀарав, щибила дур бокьун букӀараб абула, жиндие жаваб щванин абула гъос. Ва щибила дуда бихьараб, щиб дуе ккараб гьикъула, щиб жаваб дуе щвараб? Жинда рагӀун вукӀана мун гьадинав кӀудияв гӀалимчи вугин, мухӀаддис вугин. Гьанже гьеб хӀадис духъа босе жу моцӀалъ вачӀанила. Ну, жу гьанив щвараб мехалъ жинда бихьана дуца гьаб чоде, чоялъе гьереси бицунеб. Чоде гьереси бицин кӀвараб дуда, жиндир щаклъи бачӀун буго дуда, гьанже дуца авараг гӀалайгьиссалату вассаламасдаги гьереси бицин рес бугин. Ай, аварагас абичӀеб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунина абунха, абураб жо абичӀин абун, жиндир сомнение бачӀун, гьедин гьедин хӀадис босулеб. Гьеб мехалъ гьагъадаса нахъе гьадав чиясул цӀар доб загӀипал хӀадисал рицуна гӀадамазда гъорлъ дубе ун гъосул цӀар. Гьагъад цохӀо гьагъадин гьабураб. Имам Бухарияс, рахӀимагьуллагь, вихьанани, нухтӀас гӀебед унаго кванарев чи, гъосас гъос хӀадис босулеб букӀунаро. Базаралъ гӀебед унаго кванарев чи вихьана нухтӀа, гъосас гъос хӀадис босулеб букӀунаро. Ай, базарганасе гуреб, базаралда кваназе карагьатаб буго. ГьедигӀангиха карагьатаб жо гьабулев вихьарав чиясдасацин хӀадисал росулароан гъоз. Гьедин росунгутӀиялъул руго гъол эхедегӀан даража гъолъул рахъарал. Ва нилъецагиха, нилъедаги абулелъул: «Динака динак», дуца дин цӀуне, вериб дуца дин щулагьун ккве, «خذ عن الذين استقاموا», дуца битӀараб нухалда чӀарал гӀадамазухъа босе дин, «ولا تأخذ عن الذين مالوا», цинги мекъаб нухалда хьвадулел, цинги гъодинал гӀадамазухъа нужеца босулги. Ва нилъецаги босулев чи битӀараб нухалдаса бугелъидал росу кколеб. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда абулеб буго, ГӀамру ибн ал-ГӀас вукӀана нилъеда лъалев кӀудияв, цинги Къадисиятин абураб рагъги букӀан доб, ваги вукӀараб, цинги уйдуги буго лъул, гӀемерчал бихьун батила гъоб лъалеб къиса бугев чи вуго, Египеталда вукӀараб бетӀерлъун тун вукӀан доб. Досул вас вуго ГӀабдуллагь, радияллагьу гӀангьу, кӀудияв факъигь, асхӀабзабазда гьоркьов вукӀарав кӀудияв, цинги гӀелму гъваридав гӀалимчи вукӀана, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул асхӀаб. Гьас абулеб буго, жинца аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абурабщинаб жо хъвалеб букӀанила. Гъосда лъун хъвазе цӀализе лъалеб букӀун гъосда. Дос щвар гӀелек досул мажлисалда вачӀун, гьадас абурабщинаб хъвалеб букӀун, хъвалеб, хъвалеб, хъвалеб букӀанила жо. Жиндие доб лъазабизе къваригӀарабщинаб жо. فنهتني قريش. Гьанже Къурайшица абунила, ва мунин цинги эб, ва къола гъозги абунила гъоб, гьабугин абунила гъоз. Дуца эб щиб гьезин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, исас жо хъвалебин абунила жинда, ав гьитӀинав чиха. Гъозги абунила: «إنك تكتب كل شيء تسمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنه بشر يتكلم في الغضب، فأمسكت عن الكتاب». Гъоз абунила, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абурабщинаб жо ищин хъвазе кколеб. Довги инсан вугин, мунго нижго гӀадатӀил инсан вугин дов. Дов цо нуха ццин бахъун абунин жо, цо нуха ццин бахъичӀого абунин, цо нуха унтун, унти цӀунусго батӀи бугонач инсан тӀаде бачӀун жо. Эс абу-абураб жо, цин ищин хъвазе кколеб, додин бокьараб жо, мекъи ккезе дов ресги букӀана гӀадаб, кьун гьасиб пикру гъасул. Цинги гъос гъодин абураб мехалъ, فأمسكت عن الكتاب, тӀокӀаб хъвазе танила жинца хъвай. فذكرت ذلك, цинги жинца гьеб авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда бицанила. فقال, гъос абуна: «اكتب», дуца хъвайин абуна гьесда. Дуца хъвайин абуна: «والذي نفسي بيده». Дир черхалъул, цинги дир рухӀалъул, дир черхалъул кверщел кодоб бугеб БетӀергьан Аллагьас хӀаги гьедулев авараг гӀалайгьиссалату вассаламас: «ما خرج مني إلا حق», цоги риваят буго, кӀалди килищги битӀун абулев, гьаб кӀалдисан хӀакъаб гуреб жо къватӀиб инчӀо. Бокьан дун ццин бахъун дица кӀалъай, бокьан дица махсара гьабун абе, бокьараб дир кӀалдисан къватӀиб жо борчӀанищ, гьеб жо хӀакъаб гуреб жо дир кӀалдисан унаро. Цо чӀужу ячӀун авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе, херай чӀужуха, жила цо алжаналде, алжаналъул агьлуялдасан гьайин гьаруларищ дуца Аллагьасин абун. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, херай чи алжаналде унайин абун. Гьанже загӀипа чӀужу йикӀун гъов цо, ну, Рижего гъолъулъ дагьай гъудна гӀайиба гӀадай йикӀун гъойха. Цинги пашманлъун ин йикӀун гъой, имах авараг гӀалайгьиссалату вассаламас аб тӀадвиссинейила гъой, ячӀун тӀадвиссиневун. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абу гъолда, херго гьедин йикӀин гьечӀидаха мун. Гьедин унаро, дура Аллагьас руссинарула гӀолохъанал руччабазе. ГӀолохъанал руччабазе. 16-18 сон бугел гӀолохъанал руччабилъун лъугьунел руго, кигӀан херго дуниялалда хваралги дура гӀолохъанал руччаби рукӀине. Руччабиха, а бихьиналги гьеле лъеберилъе сон бахарал. Гьединал рукӀун руго дура бихьиналги. Алжан бугелъул, алжан жан кинабго мутгӀат букӀунарищха? Цинги бокьаращинаб жо. Цинги чиясе херечӀо ячин бокьуларелъул, усе гӀолохъанха, Аллагьас гьарулел руго гӀолохъанал. 100 сон бахвариги, 200 сон бахвариги, цинги НухӀ аварагасул заманда, гӀалайгьиссаламасул заманда, чамалиго 300 къо, 500, 600, 700, 900 щведагӀанги, житавли гӀадамал рукӀунелъул. Додинал хваралги, 50 сон хварал, кида хваралги, гъобго гӀумру дуссинарулев Аллагьас алжаналда гӀадамал. Гьеб мехалъ йохуца холел гъой унаха. Гьагъадин махсара гьабунигицин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас хӀакъаб гуреб жо абулеб букӀунаро. Абу Гьурайратица, радияллагьу гӀангьу, бицун буго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абунила: «ما أخبركم أنه من عند الله فهو الذي لا شك فيه». Жинца Аллагьасул рахъалъан нужеда бицунеб жо, гьеб жо щаклъи гьечӀеб хӀакъаб жо бугилан. Цо рахъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, гьаб жо буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас цинги малъизе гъоза гьабейин абун амру гьабураб жо, киданиги авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъолда жан мекъи кколаро. Амма дуниялияб жоялда жаниб авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб букӀун: «أنتم أعلم بأمور دنياكم». Нуж дидаса цӀикӀкӀун гьаб дуниялалъул иш лъалел чи руго. Нужецаго рекъере щвезаби. Цо нуха авараг гӀалайгьиссалату вассалам доб гъоб жо гьабулеб ратула, доб чамасдакӀалха, цинги гъол цояб-цоялда бацӀцӀун гъодинал жал гьарулел лъугьараб мехалъ, цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, цинги гьелъул цо кӀудияб пайдаго букӀин лъаларила жинда, гьелъул пайдаго букӀинищ гьеб жоялъул абун. Цинги гъоб сон гьабичӀого жо хӀагу тола гъоб. Амма хайир кьоларо гъоб соналъ. Амма цинги гъоб кӀияб сон авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, жинца нужеда диналдасан абураб жо хӀакъаб жо нужеца босейила. Гьеб нужеца гьабейила. А дуниялаб жо нуж жинцаса цӀикӀкӀун гьабе. «أنتم أعلم بأمور دنياكم». Авараг гӀалайгьиссалату вассалам дуниялалъул бизнес, цинги гъобги лъалев, гъоб цоги лъалев, кинабго жо, гъолъул хадув, гъолда хадув вукӀарав чи гурелъул вугев. Гъосда цӀикӀкӀун лъала гӀадамазда гъоб. ХӀатта авараг гӀалайгьиссалату вассалам дове гъазаваталда, Бадралъул гъазаваталда араб мехалъ, цо бакӀалда чӀола авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Ну, рагъуе хӀадурлъиги гьабун. Цинги Микъдад асхӀаб вукӀуна, радияллагьу гӀангьу, цо дагьав лебалав асхӀаб. Гъодинаб рагъул тактика лъалев. Цинги Микъдадица абула авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе, я Бичасул аварагила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб бакӀ Аллагьасуда, гьеб бакӀ чӀайна абураб жойищили бугеб, яги дурго пикру дуда гьедин лъикӀаблъун бихьараб бакӀищили бугин абун. Цинги гъос абула, жиндирго пикру бугин абула, гьаб лъикӀаблъун, гьаб лъикӀаб бугин рагъалъин абун, ккун идин чӀаругин абун. Цинги гъос абула авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьеб рагъалъи лъикӀаб бакӀ гьечӀо. Гьеб бакӀ жахӀамду билълъа цогидал рахъалде. Рачуна дуре, дура бергьуна хадув. ТӀоцебесеб рагъ букӀан исламалда жаниб Бадралъул рагъ. Бадралъул рагъалда бергьанаха, кигӀан дагьал асхӀабзаби рукӀунаниги бергьана гъол. Гъол гъодинал бакӀал рукӀуна, чанги бакӀал, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда, авараг вугонанигицин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосеги предложение кьолеб букӀун асхӀабзабаз. Гъодин кьезеги ккола гъоб хӀакъикъаталда. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам живго авараг вугонанигицин, дов авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъос данде балеб букӀун, мушаварат гьабулеб букӀун асхӀабзабазул. Гъодинан жинца абулебщинаб рагӀи Аллагьасул рахъалъигун абуларинаги абулеб буго, вахӀюялъулъун гуронани. Гьес гьабурабщинаб жо гьабейилан абулеб буго. ГӀадамалде хӀажалъарав чи вукӀарав авараг гӀалайгьиссалату вассалам? ВукӀинчӀогури. ВукӀинчӀонаниги, цинги абулеб буго, нужеца мушаварат гьабе. «وشاورهم في الأمر». АсхӀабзабазда данде бай, советоваться гьаре гъолгун. Цинги гьединаб бугонанигицин гъол уважатьги гьарун, цинги хӀатта ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьу дол Бадралъул гъазаваталда цинги рукӀарал гӀадамал, дол капурзабазухъе щварал, дол жалха, гьанже лагъзал, гьанже асирзаби, аза щиб гьабилебин абуна асхӀабзабазда гьоркьоб хилаф ккола. Авараг нилъер Абу Бакр асхӀабасул радияллагьу гӀангьу пикру букӀуна, гьеб жо хӀалгу те, риччан те. Гьел дурго агьлу бугила, гӀагарал ругила, божал ругила, риччан гъо хӀерен вукӀун авараг Абу Бакр асхӀаб радияллагьу гӀангьу. А ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьу пикру букӀуна, гъосда ккун гъос абуна, хатӀун чӀвазе ккола гьечӀи. Гъосул гъудинас пикру букӀун. Ай, щай гъов чӀвазе кколев? Гьеб гущинаб гьез гьабичӀеб жоги течӀо дуе, гьез цинги щварал чӀвана, щварал бахъана, кьабуна, рухана, рагъал гьаруна, дуда бихьизе, цинги дуда рохел бихьизе гьезги течӀо, гьанже духъе щун руго гьел, гарантия чӀвазе ккола. Ну, бугонаниги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас Абу Бакр асхӀабасул пикру тӀаса бищула. Ос риччан тола. Гьеб гъоза гьоркьосан цо-цоял, щивав цо-цо чияс 10 ансариязул васасда жо малъизе, хъвазеги цӀализе малъизе, гъодинан тархъан теялда, нахъе риччан теялда, гъодин малъизе гъодин тӀалаб гьабула. Дуда гьоркьор рукӀун хъвазе цӀали лъалел рукӀун дол, доз гӀемерисез малъула гьалагъади. Ну, хадуб Аллагьас Къуръаналда цинги баян гьабулеб буго, Абу Бакр асхӀабасул пикруялдасан ГӀумар асхӀабасул пикру гъоб щулатаб букӀайин абун. Ай, гъудинас гьабизе лъикӀ букӀарин абун. Ну, бугониги Аллагьу гӀазза ва жаллас гъудинасан хӀукму гъудина букӀиналъ, ну, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам бичӀчӀизабулеб бугоха. Кинаб бугонаниги, гъов дагь кӀудияв гъос аса вукӀана, гӀелму-гӀакълу лъайги гъос аса вугев вукӀана. Живго авараг гӀалайгьиссалату вассалам рахӀмат бугев вугелъул. «Ва ма арсалнака илла рахӀматан лил гӀаламин». Гъов рахӀматун вуго хӀатта капурзабазецин. Ва капурзаби, валлагь, капурчи вугин, амма мол гъохъехъ мусул габур къотӀизе кколарелъулха. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул нилъер, авараг суннаталдасан ккола халкъ исламалде, иманалде ахӀи. ТӀоцебе иманалде ахӀула гъов. Къабул гьабичӀо гъоб халкъалъ, абула гъозда идиматанани, нуж данде гӀаги рахъунгиха. Данде рахъунги, нужги шагьаралдаги тела, ну, нижеца нужги цӀунила, нижее нужеца гъулъу бакӀалда кьел. Нижеца нуж цӀунаратал, нужеда капурчи хъвазеги толаро, нужго гьан ватӀаналда тела. Гьебмаха гъобги къабул гьабичӀун жизятин абула гъучӀеха, гъоб налог. Гъобги къабул гьабичӀун гьебмаха гъоза лъазабула, гьанже нижеда нужеда гьоркьоб рагъ буго. Нуж бергьани нуж, ниж бергьани ниж. Ва кӀиябго жо гъозе лъолеб буго цебе, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе бокьун гьечӀо гъоб халкъ гъудинго капурго хвезе. Щайгурелъул гъузтӀаги гурхӀул рукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Гъуса лъалеб бугелъул гъуса алжанги бихьана, дуба жанбучӀин нигӀмат гъуса рихьана, жужахӀ гъуса бихьана, гъуба жанбучӀинаб гӀазаб гӀакъуб гъуса лъалеб буго. Гъол капурзаби ругонаниги, дуре жужахӀалде гӀакъубалде ккезе бокьун гьечӀо авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелъ кӀванагӀан гъос хӀаракат бахъун букӀуна иманалде гъол ахӀизе. ХӀатта нилъер цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас дун Макка бахъулеб мехалъ, гьадаб гущин дагӀба гьабураб, кӀалъай гьабураб, цинги букӀарабщинаб жо бахъарал, кьабурал гӀемер асхӀабзаб чан жо ходол гӀакъуба бихьизабураб. Ахиралде 100 чиги данде лъугьун, ахиралде гьев чӀвазецин гьелъеги муамарат гьабун мукӀун дос, хӀила ургъун мукӀун. Гьедина гьабурал гӀадамал, капурзаби данде рачӀараб мехалда, цин авараг гӀалайгьиссалату вассаламас ахӀулаха, гъол дандеги ракӀарун, жи Макка рагъ гьабичӀого Макка доз кьуна доб, дозул щун жи данде вахъинчӀо аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанже данде вахъинчӀо ахӀанаха дол гӀолохъаби данде ахӀун, амма уза, гьанже нужеца, нужеда щибила ракӀалде кколеб, жинца нужее щиб гьабилин гьанжин абун. Оз амму ибнун карим, ибну ахин карим. Ол мун лъикӀав вас вуго, мун лъикӀав чиясул вас, васас васги вуго мун. Ай, дур туху кьибиле, гьединаб лъикӀав чи вуго мун. Щай-щайгурелъул гӀадамазда гъузда лъана гъов авараг гӀалайгьиссалату вассалам рахӀму тӀокӀав вукӀин. Цинги жиндирго нафсалъе ццинги бахъун, гъоб ццин ццидахъ рецӀел босуларевлъи лъана гъов. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассалам гъоза щибинах абураб? Гъоза абун: «Антум идгьабу», нуж а, лъанж. Къор-къор а, «фа антумут тулакъа». Нуж тахъан тарачи. Цо чиясул бигӀуду тӀечӀо. РукӀана цо щуго-анлъго чи авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абурал асхӀабзабазда, гьале гьал гӀадамал гьал щуго-анлъго чи. Нужеда кир гьел ратаниги, щиб хӀалалъ ратаниги, гьел чи чӀвай. КагӀба рукъалда гьадинаб доб хурхун, гьадалъул хамида хурхун гьел ахӀтӀолел, Аллагьас ахӀтӀолел ратаниги, гьеб бакӀалдаги чӀвайин абун. Гъол рукӀун кутакалсан, исламалде данде хӀалтӀун авараг какун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзаби какун, кучӀдул хъван, данде рахъинарун, хадуб кквезе щвараб мехалъ тӀокӀаб тан тӀокӀаб гьабилин амру, риччан гьадин хӀарикатал гӀадамал. Гъузда гьоркьоса цояв, кин бугонаниги, аварагас гьудин абунаниги щиб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьасе гъов чӀвазе бокьичӀеб мехалъ, ислам босе бокьичӀеб мехалда, ислам босе Аллагьас бокьараб мехалъ, Аллагьас щиб гъов гьабураб? Гъов хех гьавун, цо чиясда лъала, валлагь, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьадин абуна, гьал асхӀабзабаз гьабичӀого толаро. Дие лъикӀаб буго хех гьавун ГӀусман асхӀабасухъе ине. КӀанцӀул ГӀусман асхӀабас, ГӀусман асхӀабас абула, дица тавбуги гьабун, дунги рекӀехъан тӀокӀ дица гьабиларо. Дун вачи аварагасухъе, дие ислам босе бокьун. Гъодна гӀезегӀан гъоза гьоркьоги цӀодорал рукӀун гӀадамалха. Цинги вилълъун хехабун, дос абула ГӀусман асхӀабги, радияллагьу, дос хадубе аварагасухъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. АсхӀабги данде ракӀарун, гӀодов чӀун вукӀун авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги вачӀун гъов чи чӀола гӀодов тӀад гьадин жоги жемун. ЧӀола гӀодов, гъос абула, Бичасул авараг. Ну, дунги дун гьари мукӀурлъун вачӀана. Дица шагьадаги битӀун буго. Дие ислам бокьун буго, дун къабул гьаве. Авараг гӀалайгьиссалату вассалам балагьула, лъала гъосул гъов вукӀин. Ал гӀадамазда лъалеб гьечӀо цогидазда, гъовищ гъов вугев абун, амма гьав чин абун букӀунуза. Ну, цӀаразда абун гьав чин абун, гъо киназдаго лъалеб букӀунатила, лъанани лъатӀа тӀад жо букӀунатул, хӀурмат жо хун букӀун гъос. Гьанже авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьадинасев вуссуна. ВачӀун гьанивхун абула, дун къабул гьаве, Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьадинасев вуссуна. Кихун гьав вуссананиги, вуссарахъалдехун вачӀун гьардола гъов. Цинги ахиралде авараг гӀалайгьиссалату вассаламас къабул гьавула гъов. Гьанже къабулги гьавула гъос, исламги босула, жахӀалги тола. Гьанже гъов ун хадув авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб асхӀабзабазда: «Вагь, дица нужеда щибинел абун букӀарин», – абула. «Дица нужеда абун букӀарин гьав чи чӀвайин», – абун. Ну, щайилаха нужеца гъов чӀвачӀев? ВачӀанищ гъов дида цеве? Дица тейин абун гьечӀо гуро, бугищ гъов? Авараг гӀалайгьиссалату вассалам, вачӀана гьавги жахӀалвел раса квер хъвагин абун гьечӀищ? ГьечӀо. Рас гъов чӀвайин абураб хӀукмуялда чӀун вугелъул авараг гӀалайгьиссалам, гъосе чӀвазе къваригӀун вукӀаралъул гъов. Ну, кигӀан аварагас чӀвазе къваригӀун вукӀарав щив, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам? Аллагьасе гъов чӀвазе бокьун гьечӀеб мехалда. Цинги гъов чи, щинги чи вагъаруларо. Ал балагьун чӀун вугун аварагасул ишараялъухъ. Яги дос кӀалалъ абиялъухъ, яги цо намекалъухъ. Цинги цо асхӀабас абулаха, Бичасул авараг, дуца берзул цо намек гӀаги кьун букӀарабанила, цо гьадин гьав иш дугӀизабен гьасуин абун. Масалан, балагьал гьале бетӀер гьабуна, кьесед гьабуна, я цо щиб буго, цо щиб бугонаниги цо рокьукълъиха, чӀвайин абураб жо бичӀчӀизеха, эб гӀаги гьабун букӀаранищила жодода. Цинги авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абула, букӀинчӀила аварагзабазе, не только гъосеги. Гъол гурел кинаниги аварагзаби букӀинчӀила берзул хиянатин гьабизе. Гъодин рас аб бокьумат аварагас кӀалалъ абилан гъо. Рас кӀалалъ гъос абичӀищ, тӀокӀаб батӀидал лагаялъ гъос бичӀчӀизабуларо щибниги жо кӀалалъ абураса хилафа. Гьеб мехалъ исламги босула, гъосул талихӀги борчӀула. Гьеб гьедин жо букӀун, диналъ вацал, гӀемераб жо букӀун, нилъеда гьаб бицунебщинаб жоялдасан нилъеца гӀемерал дарсал руго росулел. Цинги нилъеца цо кӀалалъ бицуна, цо чи ар мухсанахъасан цо гьадин бетӀер гьабула, дудин гьабула, дудин гьабула. Цинги гъоб гъибат лъугьуна, бугьтан лъугьуна. Цинги чиясе ретӀараб ретӀел махсарде кквейги, дусул вилълъин махсарде кквейги, дус рекӀунеб машина махсарде кквейги, дусул бугеб магӀишат, яшав махсарде, кинабниги жо гъибаталда гъорлъ бачӀун. ЦохӀо гъибат гуроха, кӀалзул бугеб. Гьав гьадинав чи вугин аби. АбичӀо гъос. Гьадав чи гӀадин вилълъана гъо, цо пулан чи вилълъун гъосул буго походка цо хасаб. Дус вилълъин-вилълъун гъосула гьабулеб буго. Дусе бокьун гьечӀо гьав дуца гӀадин гьабизе. Дуца махсарде кколеб буго. Гьаб походка гӀадин гьаби, гьаб махсарде буго. Щиб жо батаниги, гьеб ккола гъибаталдаса. Имам Нававиясул азкаралда буго гӀемерал, гъосул рукӀарал кинабниги жо, гьагъасе бокьулареб жо, гъосги гьабулеб, гъосулги бугеб, гъосул гӀамал. Ну, гъосее халкъалда жинца гьабураб жо лъазеги бокьулареб жо, нилъеца гьагъав упрекать гьавун, гьагъав махсарде цеве тӀамун гьабун, гьагъаб жо гьабун, гьагъаб жоги гъибат ккола. Гьанже хӀисаб гьабе, нилъеца гъибаталдаса хвасарлъулев чи чан вугев? Нилъеца гьадин абу, дудин абула, гьечӀеб жо щиб абулеб бугин абула. ГьечӀеб жо абиха гъоб совсем кӀудияб мунагь буго. ГьечӀеб жо абун, гьеб жо бугьтан буго. Бугьтан, цинги Аллагьасда божулел гӀадамаца лъулайин абулеб буго, Аллагьасда божуларел гӀадамаца лъулин абу Аллагьас. «إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون». Иман Аллагьасда божуларел, ай капурзабаца, гьез гьабула, гьезул бугила ишго гӀадамазда бугьтаналъе. Ай гьерсал гӀунтӀизаруха, гъоз гьаби гьабичӀо гьабуин абун, гьабура гьабичӀин абун гьеб жо бугила. Бусурманчиясул гӀамалалдасан кколароха бугьтанги гъибатги. Аллагьас нилъ кинаб квешлъиялдаса Аллагьас нилъ цӀунаги. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги авараг гӀалайгьиссалату вассалам вокьизеги. Гьев авараг гӀалайгьиссалату вассалам суннат нахъе рилълъинеги. Аллагьасе рецц гьабизе ккола, диналъ вацал, жакъа нилъее рес кьун буго, жакъа нилъее канлъи кьун буго, жакъа нилъее хинлъи кьун буго, рукӀине бакӀ кьун буго, бищун лъикӀаб мажгит кьун буго, бищун лъикӀаб Аллагьасе рокьулеб, цинги ракьалъ бищун хирияб бакӀал, гьеб жо Аллагь ракьалда тӀад мажгитал ругин абун буго, бищун ццин бахъун бакӀал, цинги бажарал ругин абун. Гьеле бищун лъикӀаб бакӀалда Аллагьас нилъ данделъун руго. Нилъер щибха камун буго, цохӀо шукру камун буго. Шукру гьабизе ккола, диналъул вацал. Жакъа гьанже тӀибдасан ва Сириялъул Идлибин абун буго, ну, посёлок гӀадаб бакӀ, росулъ цо дагьаб кӀудияб, росулъ кӀудияб бакӀ буго, шагьаралде бахинчӀеб. Гьел чагӀи гьениса нахъе ун, просто нужеда бихьулеб батилаха, бихьулеб батилаха, дица щиб бицине. Нужер гьеб интернеталда жан гьениса гӀебе цадахъ къватӀир ун, гьел толарого, цинги цо чӀужугӀаданалда гьикъулеб буго, лъимер кодоб бачӀа, гьитӀинаб лъимералъул каранда хахулеб. Цинги щибила гъоб интервью рихьулел, дир рачӀунелъул доб батӀи-батӀиял видеоби рахъизе гъозул, интервью росе. Щибила дуца абила, щибила жинца абин абила, дуда бихьараб бугин абила гъолъ гъосда, гъо чӀужуяс. Жинца щибила дуда бицана, дуда бихьараб хъизан бугила жин. Балагьилаха гӀадамазул. Гьаб жиндир лъимералъин абуго, жинца жиндир лъимералъ лъабго къо бугила, кӀалдиб чадил кусок гьечӀо. ГьабсагӀат бугеб жо, диналъул вацал, гьабсагӀат гьаб. Сон жакъа бугеб жо буго. Хадуб гъозе бакӀ кьун буго Турциялдехун, дуре гьанухъ дурас бакӀалде ун, мугӀрузе ун, дурехун шара-шара бакӀалде, минаб гьечӀеб бакӀалде гьадина ун, инехъун руго лагерал гьезул. Гьанже чӀваркьа цӀадги ма накалкьи бахараб цӀадги букӀун, цӀадус гӀебед гьадигӀан лъимал кодоб ккун, хӀаччулъги, хӀарулъги гьединал ругел чагӀи жакъа житару. Жакъа нилъ ругел бакӀ балагье. Дида лъала, дица доба гӀемераб заман бана. Нилъ 10-гӀан лъикӀ житарун рукӀана дол дура, гьеб 9-10 сон цебе. Гьединаб бищун учузго дожоги бугеб. Цинги гӀемерал гӀалимзабиги ругел, гӀадамалги лъикӀал, Сириялъул халкъ кутакалда лъикӀаб халкъ буго.